Nadolig y cerdyn. Dal dy draed yn llonydd a phaid â gwingo. Rhoes Rhys un naid arall a chlep ar ei ddwylo. Prin y cyrhyddau at y bwrdd, a gosodasau hi ar ei ymyl, fel ci yn cardota am damad. Pefriau'r hael o'i lygad ar ôl y gawod fawr o law dagrau funud yn gynt. Begw yn unig a oedd i fynd â phethau at y Nadolig i'r hen Nanw Siôn ar ben y mynydd gryg. Ond yr oedd Rhys wedi crio a nadu fel hen fil y siop ers dalwm, meddai fam, fel y bu'n rhaid iddi ildio a gadael iddo fynd. Gwneud peth hollol wirion y marn Begw 9 oed gadael ei hogyn bach 6 oed fynd i ochr y mynydd gryg drwy ganol yr eira yn lle gadael iddi hi ei hun fynd a bod yn wron heb gymar fel mewn stori. Gwep sur iawn o'i drychau ar y fam yn lapio'r pethau i Nanw Siôn. Yr oedd bywyd yn frwnt iawn wrth blentyn. Cardiau Nadolig yn dŵad bob blwyddyn a llun hogan bach mewn bonet a mantell yn mynd ei hun drwy ganol yr eira a neb ar ei chyfil. Ac ni bu erioed Nadolig fel yna iddi hi ers pan gofiau, dim ond hen Nadolig budur o law smwc a llaid a thywyllu yn y prynhawn. Ond eleni, dyma Nadolig yr un fath â'r cerdyn, nid oedd yn debyg y gwnaed ddatmar cyn drannoeth, a dyma'i brawd wrth strancio wedi ennill y dydd ar ei fam ac wedi difetha i'r rhamant hi. Ond wrth weld gen Rhys ar y bwrdd a chochni ei drwy'n a'i lygad, toddodd ei chalon dipyn. Cofiwch i ddeud wrth Nanw Siôn am ferwy'r pwdin yn y clwt fel y mae o am 2 awr. A dydwch wrthi am gadw'r cyflath yn y tyn fel y mae o rhag iddo fo doddi. Dyma damad o fara brith iddi hefyd. Printan bach o fenyn a rhyw asen bach o borc. Dydwch wrthi na fydd o ddim gwerth iddi dwymo'r popdi i wneud hon. Perwch iddi ei rhoi ar y badell ffrio. Ydy Nanw Siôn yn dlawd iawn? Oddi wrth Rhys. Mae hi reit dop arni, a mae'n byw mewn lle oer iawn. Mi feswn ni'n licio byw mewn lle oer. Dw ti ddim yn byw mewn popdi rwan, meddai Begw. Ategau trwy'n rhedegog Rhys hynny. A dyma chi joi o gyflath bob un i oelio cliciad eich gen. Agorodd y ddau eu cegau fel 2 giw deryn ac roedd y joi yn pincio allan ei bocha cyn pen eiliad a'i boch gernau yn brifo wrth i droi. Dyna chi rwan. A dydwch fy mod i'n gofyn amdani ac y byddai'n ei disgwyl i lawr wedi'r iaith yma fynd drosodd. Yr oedd Rhys ar fin gafal yn y fasgiad pan gafodd Begw y blaen arno. Ond ni faliau Rhys am y tro gan iddo gael 1 fuddigoliaeth yn barod. Gai ddeud wrth Nanw Siôn mai fi sy'n rhoi'r cyflath i weld ag ai 1 fuddigoliaeth arall ar ei chwaer. Cei. Ni chododd Begw at yr abwyd i gael buddigoliaeth arall. Digon iddi hi fod y fasged yn ddiogel ganddi. Cychwynodd y ddau wedi ei lapio hyd at ei trwynau fel Rowlin Powlin. Clwcsiau am ei traed a chrafat mawr wedi rwymo am ei pennau. Yr oedd yr eira yn llwythu ar hyd ochr y ffordd, a'r llwybr troed yn y canol yn sgleinio'n galed ar ôl y troliau. Yr oedd ôl traed yn mynd ac ôl traed yn dŵad, ac ôl blaen esgid yn sathru ar sowdl esgid. Llwybrau bach yn mynd at y tai a mynyddoedd o eira o bob dyddynt. Peth digrif i'r plant oedd clywed lleisiau'n siarad, heb glywed sŵn traed yn cerdded. Yr oedd fel coeden heb wraidd. Casglau'r eira yn hafnau pedolau eu clocsia, a theimlai Rhys fel petai ar bandi legs yn sefyll wrth ben pawb. Rhoesant gic i'w traed yn y wal wrth droi at lwybr y mynydd, ac aeth poen poeth drwy traed i'w pennau. O! Meddai Rhys gan neud sŵn crio. Twt, meddai Begw. Dim ond hynna bach aros nes byddi di yn hun Nanw Siôn. Ond nid oedd llwybr y mynydd yno. Dim ond deiar wastad, ddi-dolc. Dim ôl dafad na merlan, dim twll nyth corn chwiglan nac ôl carnau buwch, dim ond gwastadedd llyfn a blaen ambell gawnen grin o frwyn yn taflu allan drwyddo. Daeth ebwch o wynt main, a lliwchio'r eira i gorneli yng nghlawdd i gamogam y mynydd, lle roedd tomen serth o eira yn barod, ac yntau cyn llithro a gorffwys ar y domen yn troi fel cyrlen o wallt gwyn. Nid oedd golwg o'r ffrwd,
ond gwyddai'r ddau blentyn ei bod yno, a chyad ceirog o wahanol winderau o rew ar ei wyneb. Mae afon bach y foti wedi marw, meddai Begw. Cliw, does na ddim sŵn. Ond yr oedd twll bach yn yr hew yn uwch I fyny, a mynodd Rhys gael symud I grafat a rhoi I glist arno. Na, mae chalon i'n curo'n ddistaw bach, meddai, gan feddwl cryn dipyn o'i hun am allu myned I fyd Begw. Yli, meddai, dacw fo? Be, ti, nanw Siôn. A dyna lle roedd ei thŷ yn swatio dan gysgod twmpath ar mynydd gryg y tu ôl iddo, fel blawd gwyn wedi ei dywallt yn grwn o bowlen fawr. Ond roedd yr eira yn ddyfnach ac yn fwy llithrig, a chaint draffaeth I sefyll ar ei traed, Rhys erbyn hyn yn gafal yn dyn yn llaw rydd Begw. Erbyn iddynt gyrraedd lludiart tŷ nanw Siôn, roedd yr eira wedi mynd I mewn i'w clocsiau a theimlau Rhys fel fod ganddo gant o lo yn hongian wrth bob esgid. Rhaid oedd curo'r bacsiau eira oedd I tan y gwadnau eto a dioddef y gweill poeth yn mynd trwy'r traed. Cnoc bach gan bob un ar y drws. Pwy sy'n na? Yni. Dewch I mewn. O be ar wynab y ddaear a'ch gyrrodd chi fam ar y fath dywydd. Mam, da ni'n licio dwad drwy'r eira, a mi rydych chi'n licio peth gwirion iawn. Jel ydi eira. Mi ddanim I grio I gael dwad, a roedd yna I isio dwad fy hun, o lwc garw fod gen ti gwmpeini, be tas ti'n syrthio thorid y goes. Ond I be dwi'n siarad, tynnwch am eich traed a thynwch y crafatiau yna. Yr oedd gan nanw Siôn dan coch fod yn rhy fawr yn y grat, a ffentwr o dywyrch uwch I ben yn ymestyn I dwll y simdda. Tynnodd un ohonynt I lawr yn nes i'r tân, a dyma'r tân yn atab drwy estyn I dafod allan i'w chyfeiriad. Dechreuodd gynnau yn araf. Steddwch ar y setl yna, a rowch eich traed ar y stôl yma. Maen nhw'n lyb doman. Yr oedd yn dda gan y ddau gael swatio cyn nesed ag y medrent i'r tân, ond deuai gwynt o bobman, I lawr o'r simdda a chodi'r sach blawd ar yr eilwyd, o dan y drws allan, o dan drws y gilan. Yr oedd danedd y ddau yn clician, a theimlant y crafat ar ei pennau nad oedd yno. Ond toc, dechreuodd y warchen fflamio o ddifri, a symudodd nanw Siôn rai eraill yn nes ati, a rhoes un clap o lo yn llygad y tân. Deuai aroglau potes o sosfan ddu ar y pentan. Aeth nanw I nôl tair powlen a rhoi ar y bwrdd bach crwn gwyn, torri tipyn o fara iddynt a chodi'r potes efo cwpan i'r powliau. Rwan, bytwch lond eich boliau, mi cynhesydd hwn chi'n well o lawar na ryw slot o de. Ac felly roedd. Fesul tipyn deiar gwres yn ôl i'w traed, a'i dwylo, a'i clistia. Rhoes nanw Siôn y procer o dan y dywarchen a ffrwydrodd gwreichion allan ohoni a'r tân coch yn dringo'n araf drosti. Roedd fflam bach ar y lamp a throdd nanw hi fyny. Rhwng y tân a'r golau roedd golwg gysurus ar bethau, a dechreuodd y ddau blentyn ben dympian. Ond yr oedd trwy'n nanw Siôn yn rhedeg a hithan ei sychu fo hancas boced wedi gwneud o fag blawd a gadwai rhwng llinyn I farclodd a'i gwasg. Yr oedd ganddi siôl frethin dros ei ysgwyddau wedi ei chau efo pin ddwbl gref. Daeth distawrwydd dros y gegin, ac yn ei ganol clywyd y gath yn canu'r grwndi. Y cloc yn tipian, y ddau blentyn yn chwrnu cysgu, nanw Siôn yn anadlu'n wichlyd fel megin, ac ambell glec o'r tân. Deffrodd Rhys. Oes genoch chi dop? Meddai wrth yr hen wraig. Top? A be na I fo top neno'r annwl? Mam oedd yn deud I bod i'n dop iawn anoch chi. Pwniad iddo ni a senau gan Begw. Ydy, mae hi reit anodd byw, ond fel na gwelish I hi rioed. Waith faint geith rhywun fedar neb roi cwlwm ar y ddau ben llinyn. Mae mam wedi rhoi tipyn bach o bethau chi at y dolyg, meddai Begw. A fi sy'n rhoi'r cyflath,
meddai Rhys. Mae'n debyg dy fod ti wedi rhoi tro neu ddau ar y llwy, meddai Nanw Siôn. Datbacwyd y fasged, a Nanw Siôn yn deud, wel, o, am bob dim a dyna i allan, y gryduras ffeind. Mi rydyn ni mynd i gael nadolig hen ffasiwn. Edrychodd Nanw Siôn ar Rhys, fel petai cyrn ar ei ben. Pwy oedd yn dweud, Begw, bewyr hi am nadolig hen ffasiwn. Wel, dych chi'n gweld Nanw Siôn, rydw i'n cael cardia bob nadolig, a llun eira a chelyn arnyn nhw, a hogan bach yn mynd trwy'r eira mewn bonet a chep. A mi wyt ti'n meddwl mai chdi di honno? Wel, dyda ni rioed wedi cael eira ar y nadolig o'r blaen. Ches una ddim chwaith, celwydd bob gair ydy'r nadolig hen ffasiwn. Aeth y ddau blentyn i'r potian arw. Pam maen nhw'n deud hynny ar y cardian ta? Mi ddysgu di rhyw ddwrnod mae'r bobl sy'n deud mwyaf o glwydda sy'n gwneud i ffortiwn gynta. Ni fedrai Begw ddeud gair, yr oedd wedi cael ei thwyllo ar hyd yr amser. Wedi gweld rhyw fyd rhamantus ymhell yn ôl, lle roedd plant bach yn cael nadolig gwyn bob blwyddyn. Mentrodd Tog. Wel, mae celwydd nhw wedi dod yn wir y tro yma, beth bynnag, ac illa mae rwan rydyn ni'n dechrau cael nadolig hen ffasiwn. Paid am wydrod y ben, blentyn. Fel na mae pobl yn mynd i'r seilam. Yr oedd Rhys ar goll yn lan a meddai, wath befo hen gardiau nadolig, hen beth a gwirion dyn nhw, well gyn i eira go iawn. A mi rw ti wedi gael o rwan y machgan ni. Tasa ti'n foed i yn byw ar ben y mynydd fysa na titha ddim isio fo. Llyffethair ydi eira. Dyna fi yn fama ddim yn medru symud cam a fedrai ddim dod i lawr ac o fori gael cinio fo chi fel arfer. Yr oedd Rhys bron a chrio. Triwch ddwad, meddai. Trio? Trio hen wraig o foed i. Be taswn i'n torri'n nghoes wrth syrthio? Na, mi fydd yn rhaid i mi fod yn fama efo'r llygod a'r pryfaid cop. A'r gath, meddai Begw yn greulon, ffyrnigodd llygad Nanw Siôn. Wyddoch chi be di unigrwydd. Byw heb neb i ddeud gair caredig na chreulon wrthoch chi. Byw efo meddyliau. Dyna be di hel meddyliau. Dynas fel fi sy'n hel meddyliau, am na fed ar cath na llygod moch atab chi. Pam na brynwch chi boli parot? Gofynnau Begw. Mi roi ti boli parot a gnawas fach breplyd. Biti na fysa'r Rhys wedi aros gartra mwyn i ti fynd drwy'r eira ma dy hun i ti gael gweld be di unigrwydd. Mi fyswn ni wrth fy modd. Bysat reit siŵr mi fysat wrth dy fodd, betas ai'r diafol yn dy gipio di ar ei gyrn a dollwng di lawr twll chwarel na. Chwarddodd Begw a chrynodd Rhys. Roedd yno isio dengid, ond roedd yng nghrafangau araith Nanw Siôn. A mi rydw i'n deud wrthach chi nad oes arna i ddim isio i'r gath ddal y llygod. Ond maen nhw'n gwmpeini i mi, ac mae'r gath yn cysgu'n y siampar mwyn i mi glywed rhywbeth yn anadlu. A mi rydw i'n licio clywed ticia'n pry cop mai arwydd anga dio. Ond ddoth anga ddim o hyd i mi eto. Dechreuodd Rhys grio. Yr oedd yn edifar gan ei galon ddyfod. Dyma hunllef a'i ddau lygad yn agorad. Ond lluniarodd Nanw Siôn. Taw machgen i. Mi eith y dolig heibio fel pob dim arall. Dydy amsar dioddan nag amsar pethau braf ddim yn para'n hir. Mi gai ddod i lawr eto am sgwrs at dy fam ac i droi handlan y corddwr. Dy fam ydy'r ddynas ffeindia yn y byd. Dwn i ddim i bwy mae'r hogan yma'n perthyn. Cofiwch ddiolch yn arwydd i am yr holl beth yma. Erbyn iddynt fyned allan, roedd y lleiad wedi codi, ac edrychai'r wlad fel petai'r rhywun wedi rhoi llian mawr gwyn te parti drosti i gyd. Teimlai Rhys yn driennus wrth feddwl am Nanw Siôn yn treulio'r nadolig yn y fan honno ar ei phen ei hun, ac erbyn hyn teimlai Begw nad oedd nadolig gwyn yn fawr o beth wedi'r cwbl. Yr oedd o'n llai rhamantus o lawar na phan gychwynodd oddi cartref. Yr oedd Nanw Siôn wedi rhoi pin yn y swigan am y nadolig hen ffasiwn, a theimlai mai wedi rhoi pin yn ei chelwydd hi yr oedd, ac nid yng nghelwydd llunwyr yr hamant. Y hi a gafodd y pigiad.
Yr oedd y gwynt i'w hynebau erbyn hyn a'i fi'n yn gwneud pob tamad ohonynt yn ddi-deimlad. Closiodd Rhys at ei chwaer a rhoi fraich diffrwydd trwy ei braich hi. Edrychent fel dau smotyn bach ar yr ehangder unig, a'i cysgod yn ymestyn yn hir wrth ei hochor. Ni welsant y smotyn arall ar ben y llwybr nes dyfod ato, a chlywed llais ei mam yn deud o'r distawrwydd. Mi fuoch chi'n hir iawn. Nanw Siôn oedd yn ddigalon. Pam? Am fod yn rhaid iddi fod ar ben ei hun y fori. Ond mae hi am drio dod i lawr, meddai Rhys. Paid â deud celwydd, meddai Begw, y chdi ddudodd wrth i am drio. Ac yr oedd hi mor falch o gael rhoi pigiad i rywun arall am ddeud celwydd. Ond nid oedd ddim gwahaniaeth gan Rhys. Isio mynd adref i ddadmar a mynd i'w wely oedd arno ef.